الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. 15-гӀа марта, 2021-гӀа шера, ШаӀбан беттан дуьххьалера де нислуш ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха оцу ШаӀбан баттахь вайна ма-хаъара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марханаш кхобуш хилла. ТӀаккха цу марханаш кхабарехь цуьнан хила долуш долу суннат а, тӀаккха цу суннатах цхьадолуш долу пайданаш билгалбохуш яздо вай хӀара къамел. Имам Ахьмада шен Муснад чохь дийцина долчу хьадисехь, قال صلى الله عليه وسلم عن شعبان, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ШаӀбан беттан хьокъехь аьлла: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان. И бутт бу иза, шена чохь нах гӀопал хуьлуш, Раджабна, Рамаданна юккъехь бохуш болу и ШаӀбан бутт. فهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين. Оцу баттахь Делан лайша еш йолу Ӏамалш Деле хьалайохуш бутт бу иза. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. ТӀаккха суна дезнера-кх, суна лиънера-кх сайн Ӏамалш хьалаяхар, со марха кхобуш волуш. وفي الصحيحين, имам аль-Бухарис, Муслимс дийцина долчу хьадисехь, عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшатигара деана хьадис ду иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قالت, цо аьлла: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان. Суна гина дац АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, марха кхабарца цхьа бутт хьалабузуш, дина цхьана батта чохь марха кхабар гина дац суна, Рамадан баттахь бен, парз марха кхабар бен. وما رأيته في شهر أكثر صياما منه في شعبان. ТӀаккха кхидолчу беттанашкахь ШаӀбан баттахь санна цо дукха марханаш кхобуш гина а дац суна, боху Ӏайшас, радияллаху Ӏанха. Иштта زاد البخاري في رواية, Бухарис дийцина долчу риваятехь: كان يصوم شعبان كله, ШаӀбан бутт берриге кхобуш хилла цо аьлла, дийцина цо и риваят. ТӀаккха цуьнан маьӀна деш имам Муслимс дийцина долчу риваятехь: كان يصوم شعبان إلا قليلا, ШаӀбан бутт кхобура цо, цхьа кӀеззиг долу денош доцург аьлла. Цундуьхьа и كان يصوم شعبان كله, и ШаӀбан бутт берриге цо кхобура бохург, хӀокху Муслимс дийцина долчу хьадисо билгалдина иза, цхьадолу денош доцург аьлла. قال ابن رجب, боху, رحمه الله: وقد رجح طائفة من العلماء، منهم ابن المبارك وغيره. Ӏеламнаха, цхьаболчу Ӏеламнаха толийна, гӀоле лерина цара, Ибн Мубарак ву царах, и воцург кхинарш бу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يستكمل صيام شعبان، إنما كان يصوم أكثره. Цо и ШаӀбан бутт берриге кхаьбна бац, цо кхобуш хилларг дукхох долуш долу денош ду цунах аьлла. И ойла толийна цара, оьрсийн маттахь аьлча, и мнение гӀоле лерина цара. وقال أيضا, иштта боху цо: وأفضل التطوع ما كان قريبا من رمضان قبله وبعده. ТӀаккха марха кхабарехь гӀоле йолуш йолу хан, мархин баттана герга йолуш йолу хан ю хьалха богӀуш болу бутт я тӀаьхьа богӀуш болу бутт. Хьалха богӀуш болу бутт вай хӀинца буьйцуш болу ШаӀбан бу, тӀаккха тӀаьхьа богӀуш болу бутт, мархин бутт дӀабаьлча богӀуш болу Шаввал бутт бу. وذلك يلتحق بصيام رمضان لقربه منه. ТӀаккха хӀунда иза и мархин баттахь, мархин баттаха и хоттаделла хуьлу дела и беттанаш, цул хьалхара богӀуш берг, цул тӀаьхьа богӀуш берг. وتكون منزلته من الصيام بمنزلة السنن الرواتب مع الفرائض قبلها وبعدها. ТӀаккха оцу мархин баттахь хьалхара, тӀаьхьара, оцу шина батта чохь суннат марханаш кхабар, парз ламазана хьалхара, тӀаьхьара суннат ламазаш даре санна хуьлу цуьнан дозалла, боху цо. فيلتحق بالفرائض في الفضل, иштта оцу парзнах хоттало иза, и беттанаш дозаллехь. وهي تكملة لنقص الفرائض, тӀаккха суннат ламазаш парз ламазан тӀехь яьлла йолуш йолу ледарло нисъеш хиларе терра, суннат мархано парз мархана тӀехь яьлла йолуш йолу ледар нисъеш хуьлу, цунах терра нисло иза, боху цо. فكما أن السنن الرواتب أفضل من التطوع المطلق بالصلاة. Парз ламазах хоттаделла долуш долу суннат ламазаш, раватибаш олу вай царах, кхидолчу суннаташах гӀоле хиларе терра ду. فكذلك صيام ما قبل رمضان وبعده أفضل من صيام ما بعد منه. Иштта парз мархин баттах хьалхара, тӀаьхьара даьхкина долуш долу беттанашкахь марханаш кхабар, кхидолчу беттанаш чохь суннат марханаш кхабарал а деза нисло бах цо дона, рахьимахуллах. И къамел Латаифул МаӀариф чохь 129-гӀа агӀон тӀехь карор ду вайна. Иштта цхьа доцца окху ШаӀбан бутт чохь марханаш кхабарх лаьцна, цуьнан пайда билгалбан лиъна яздо вай хӀара къамел. Вайна ма-хаъара, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, окху хьадисашкахь билгал ма-даккхара, ШаӀбан бутт чохь дуккха марханаш кхобуш хилла, тӀебогӀуш болу мархийн баттана марханах стаг вола, тӀаккха мархана тӀехь хуьлуш йолу ледарлонаш, хила йиш йолуш йолу, хила тарлуш йолу, юьйлуш йолу ледарлонаш нисъярехь, хьалхара, тӀаьхьара баттанашкахь вай марханаш кхаьбча, цо и ледарлонаш нисъеш хилар дона вайна билгалдоккху Ӏеламнаха. Парз ламаз тӀехь йолуш йолу ледарлонаш суннат ламазо нисъяре терра. Иштта дона дуккха шена чохь марханаш кхабар деза долуш болу бутт бу хӀара. Сийлахь волчу АллахӀа тавфикъ лойла вайн массарна кху батта чохь марханаш кхаба, шена дукха мел дезаш долчу хӀумангахь а, ша реза мел волуш волчу хӀумангахь савалар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.